ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯄꯨꯛꯆꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯈꯣꯝꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯣꯛ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯁꯤꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯂꯒꯗꯧꯔꯒꯦ. ꯑꯁ, ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯨ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ. ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤꯗ ꯆꯥꯃꯟꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯁꯟꯅꯅꯦ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯥꯁꯤꯕ? ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ, ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯣ. ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦꯕ. ꯍꯥꯏ, ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯍꯥ? ꯂꯩꯇꯦ, ꯁꯦꯟꯒꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯂꯨꯔꯣ. ꯍꯦꯔꯥ, ꯀꯩꯀꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯟ ꯇꯤꯡꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯤꯡꯗꯅ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯉꯥꯏ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ, ꯁꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ. ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯄꯪꯆꯥ-ꯆꯥꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯇ ꯇꯧ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯆꯠꯂꯣ, ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ. ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯨꯜꯂꯛꯄ ꯁꯦꯟꯌꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯗꯣ ꯄꯦꯠꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩ ꯍꯤꯁꯥꯞ ꯄꯥꯕꯗ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ. ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯥꯎ ꯆꯪꯉꯣ. ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯟꯗꯣꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯇꯝꯃꯤꯗ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯅꯥꯑꯣꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯆꯀꯞ ꯇꯣꯏꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯐꯕꯒ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯁꯤꯅ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯄꯨꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ. ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯔꯟꯀꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯕꯟꯗꯥꯅ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯟ ꯁꯥꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ. ꯈꯨꯔꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯣꯠ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃꯣꯃꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯂꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯍꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯔꯦꯅꯦ ꯍꯩꯕꯣ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯕꯟꯗꯥꯟ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯈꯨꯔꯥ, ꯂꯨꯄꯥ 10,000 ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯟꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯄꯤꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯍꯨꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯍꯨꯟꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤ
ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯣꯡ ꯑꯄꯥꯗ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝꯒꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯑꯍꯣꯡꯕꯇ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯩꯌꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝꯒꯗꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯤꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒꯁꯦ ꯃꯃꯜ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕꯒ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯉꯥꯏ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯕꯨ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤꯗ ꯍꯩꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯧꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯩꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯇꯅꯤ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯕ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯁꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯏꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯍꯤꯁꯥꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯁꯥꯞ ꯄꯥꯕꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯔꯤꯛ ꯈꯨꯔꯤꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯔꯤꯛ ꯈꯨꯔꯤꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕꯗ ꯆꯥ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕꯗ ꯁꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯕꯤꯈꯥ ꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯗꯣ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯤꯁꯥꯞ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯕꯟꯗꯥꯟ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯂꯥꯎ ꯆꯪꯉꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯨꯄꯥ 10,000ꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯆꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 10,000ꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯨꯄꯥ 5,000 ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯞꯄꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯇ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯄꯤꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯕꯟꯗꯥꯟ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯥꯅ ꯊꯥ 10ꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4ꯅꯤꯗꯤ ꯐꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯂꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤꯕ ꯁꯦꯕꯥꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯄꯥ 5,000 ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯕꯥ ꯁꯤꯕꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯕꯟꯗꯥꯟ ꯊꯅꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ
Mi pumnamak san iroi banan thambada khurage sigumba niti niyom asumainadi amta tawnadeda. Hai, makhoina tawde haiduna aisu hekta tawroidaba nate. Adunane migi wa pusilakano. Nangdi matam aduda aigi niti niyom ase pamdrabani nahana atopa amada nangi sanbi ase thamluba yadro. Khura ngammi haiduna adu yana namthak oidaba tawbako. Phare phare ngasigi oinadi ai hankhrage. Aduga khuragi selado hayeng sodina sunaba puraklagi. Adubune khura adu yana marai jakri kanba khuragi na taw adudi nangi nanakta changbinaba mi masing hantharakani ko. Mado nangi na thaw natine ibungo. Nangna maduda kaisu wabiyu haidini. Adugane nangna ngasi sel ado singdoktrabanina hayeng yaukrabadi lupa 5,000 adugi mathakta sen kharaga amuk hena hapakadabani khangjau ko. Pukchao marai kanba marai mara tawduna mingondagi sen chanaba hotnaba mataw aduda nupadu yamna sauna machinda kari kari no pangang tangang chakhre. Magi mataw aduda chawbina so imungdagi thoraktuna hairei. Kaino makhoi babo sanbi bandan thamadabu makhoi babung tawbiribadumna tawnabro haibanida. Minya sen adubu handoklagi hairadi kok hek handokraga loire. Masida amo karigi marai mara tawduna sen hapo haina amu haibiruribano. Nupi taningde tumina layuko. Aini tawribase tawpham thokpani. Kamayan tawpham thokliba ha aidi haibide harisini. Makhoi babong sen sandokpadane niyom chumna sandokpiyo. Makhoi babongna sen henna phangingbagi mihaurini haiduna adugumba mawong matawdo sum makha na tawrabadi tungdane ikaiba chopa nangba kaya ma thorakani ko. Asi hairamlaga chawbidu imungda changkhre. Mahakna changkhibadu yenglaga Pukchao no matomta tapna hairei. Tawrisi yenguni masak asiga machin asina maron ama kaliba pura chonga thijabidu mangairi haiwani. Iwa asin tawrise henna puning thawgatuna aigi michangda lepkidi haidraduna migi michangna leiduna aingonda oina cheisilaga thanammi wani. Nakana maromda sanbi banan thamlamba nupado mahaki sanbi adubo handoknaba magi marup amada sel khara hangma laklammi. Aduga hairammi. Itaw nangi akoma senga leirabadi lupa 5,000 khakta pugeba. Aini yamna thona handaki tha sida sinoknaba tawrake. Sel budi lei itaw. Ado nangbu kari de sinagi haribano. As itaw aise onthoba thodu ama thoklareni. Nahanwai aikhoi pabane chiphe yamna toina nakhibado nangsu khangowidana. Matamduda pababu layengnabani haiduna khura Pukchaodagi aigi sanbi amomado bandan thamlaga lupa 10,000 khak purubani. Aduga sendoi su tha amata kantholaga piba nate. Aduga yenguni haujikna aini sanbi ado handoklagi hayan chatluba matamda aini lawkiba 10,000 dugi mathakta 5,000 amaga amuk hapaktrabadi sanbi ado pukiba yaroi haina hekta kangget yelaklibani. Sendoi su nongmata soina pibasu nataba aduga madi karigi sen henna piyu haribano. Itaw mina tawnadaba niti niyomni mana ingona tawraklibase. Aini sanbi ado mangonda banan thamlakkibase tha 10 phari. Aduna tha 10 aduda sanbi adubu seba tawkhibagi maman aduga sanbi aduna chakhiba machinja maman mayam ado punna punsilaga lupa 5,000 tarigi. Aduna 5,000 do haptrabadi sanbi pukhiba yaroi harimindana. Imai bema madugi ahalado onthona su kadar thikhredago. Hai kari niti niyom none magidubo amacha masu amata yawasu nati maane paisaliba lanthuma madubu kaidonaba oire janone hayeng magi maichamsing oigi hairi khangdini. Phare seta nangsu onthopa ahal amadagi sen hek pururi. Phare se nangi seldo sida leire. Adoi taw aisu leiba nate. Aduna tawna khangna senase khara thunadi piraknaba tawko. Hoi taw aine handaki tha sina loidringai thunama piraknaba tawgi. Mathangi numida nupaduso magi maruptagi puruba sen adu puduna Pukchaogi mafamdagi sanbi adubu handoktuna mayumda pukhri. Mataw adu ubada Pukchaona matomta nokchaduna hairei. Si mangaidana
Pukchao hoigi lꯧsing haidana. Hera. Moigumba ngakha kharana aingonda henjinba yaba nati. Sumaina su khara khara tatpa tawduna apangmusing asidagi sel lathoktrabadi aikhodi kamaina chakhatkani. Noma Pukchao adu yamna laraba imung amada mahaki sen thawba laklammi. Mahak lakpadu ubada imung adugi ahal aduna tapna hairaklammi. Ibungo, nang laklibra. Lao lao, jango. Pida somda phamlu lao. Tada, ay phamdrabasu yari. Ay se, noige sigumba mirang thangba uchek makhong puthagadaba yum asida mikup ama phaw panthaduna lainingdi. Natti, tada hoina khanbiribasibu karino. Sendoi su hulakkidaba yamna kuiri. Aduga sendoi adu hunba ngamdrabanina selebga kaiga punna singdokpiro haibasu tadi. Asumanya asum tawrabadi tada hoi. Aina saurapa numitta juga kaya charoi ko. Tada hoigi yumpham ase aigi khutta lei haibase noi kaura maleda. Adugi wa natte de ibungo. Aikhoisu upai ama leimandraduna tawribani. Ado ibungo na ngaibibagi ngaibiba. Matam kharadanga amuktangdi chanbiduna ngaibikho. Hera tada. Madudi wa natreda. Aisu yengba yaba yenglidana. Haujikti makhatana yengba ngamlaroi. Tada hoina aingondagi lawkhiba sen adudi sendoigi selipka punna punsilabadi. Tada hoigi yumpham asinasu konadrabani. Yumpham ni dawribasina maronama. Khuzin mamai muktang chawredo. Aduna aisu makhatana amuk ngaiba ngamlaroi ko tada. Ngasi hayeng asida tada hoina upai ma tawbiro. Natrabadi aidi masa phaba naha khara nekluraga yumpham ase thugai halani. Masida tada hoina su warobirakanuko. Ibungo. Aikhoisu kana dano hangba yabasu hangli. Aduna yaragadi ibungona matam kharadangdi ngaibiyuba. Iteima, ai noina haiba wase thajaba ngamdreni. Yengbiyu iteima. Iteima hoina matam thaduna laklibase kayadi kuirege haiba. Aduna handaki matang asimadi nanaubu warobiganu iteima. Adudi tada aisu amuk yaukrage. Asi hairamlaga Pukchao du sauna yumda chatkre. Mahakna chatkibaga ahal anidu asumna watanarami. Mama, haujibu aikoi ani tawgadoribasibu karinone. Nate, aikoi anibu hanutang asida. Yum kay laitaba miyoy haibado oiragadra. Migi saijin chayada aikoigi yum oigadoribrane. Makoi babu, aisu kari haigadabano khangdre. Oh, aigi janupa anido phatsu phaman kidedako. Makoi anibu mi amamam oinaba hotnabada aikoi anina kayada wana hotnakhiba. Aduga haujikna matik charaba kana sidana magi nupini hena luredo haina khanduna nupigi matung inaduna adumuk chatkre. He sor, nanga sanariba kumai sibu karino. Masira, ija pokjabagi mahayan bahaibadubu masira. Hai, kaplado to. Adugi mahutane aikoi ani kari tawba yaba karino ama khana hausi. Hayeng ase ayuk ngana ijanupa ahal amadi yaima anigida chatlusi. Aduga makhoidagi sel ado leibra haina amukta hanglusi. Makhoi babu, makhoi anido aikhoina pokjaba icha oirabasu haujikti magi nupigi oikre. Aduna sel ado leirabasu leite hadina pirakloi. Karigi pirakloi doribanone. Aikhoina masi phibam asida yoroklibase makhoi anigidamakta soidanaba tawkhibada natro. Aduna makhoina su wakhan kharadi taba yaina. Pharise, hayengdo aikhoini chattuna muktangdi laibok he yengtholurase. Nakadama romda Pukchao machinda kari no chaiduna mayumda halaklami. Magi matawdu ubada chawbina hairai. Haima, karino sen thaurini haiduna chakraga aduk sauna hanbiraglibadubo kadawbirage. Nati, lambi lamkhangdaga minaka makhoi babungdagi selga nihawla ahubra haimi. Hai, taningdeko ina ikabani ngasi nangwanda oina loina haitharakani. Haima, maide aidi makhoi babung kari thoklage haibani aduk sauna lakbiribadubo. Yengoi nupi aise ngasidi tadaibo chawhoigida sen thawba chatlubani. Aduga ngasisu selado laite haina piraktre. Maduda aisu makhoigi yumpham ado ngasi nongni asida sen ado pithoraktrabadi loinamak thugarani haina hairamani.
Madugi khoidawase kharaga sauninglaga lakpaga Tom haiba angang aduna aibu uraga yamna ushitanaga khura kadar thi natte khura kadar thi bu kadaya chatpirubano kaina karinana singnaraklibanine adunani aina jilase thiduna chairaga laklibase adugi oire natte adudi mi angang duna haribado chumbu chumdro angang adudagi nangna selsu kada tawraga hena lawkhibadaide adudi adum nangbu ubada laknarakpa haibase masana tabani kaino nupi nang ngasi soiroise asumna numit adu haukhri nongma Pukchao haigi laikaida laiba sanahan kauba lairaba amagi imungda maaki marup ani khak laklammi marup ani adu lakpagi nungaiba phongdokpa oina sanahalna magi marup ani aduda hairai itaw ngasi na koi ani ase tan chap chana sulakli aduna aikhoida chak charaga hankidaba yadeko karadegi chakadi simbiranuda itaw kona koi punna matang chaba mada chaminarasi mani itaw chakadi simbirunuko ngasi na trabasu mata mayam lairise aduna kona matang chaba mada punna hek charaga loire yade matang chaba haibase pak hek la aroi ai su mangaire aduga noeni su mangaire magi imung amamam loina punariba ngaktani aduna isagi thauda ma he onsimaga pa he unaba phangdribasini adunane ngaside khoide chak chadaba sunga he yaroi harisini asi haiduna magi nupibu kauthotuna chak thanganaba hairami aduga mahakna magi marup ani adubo yumda thanamlaga makhoibu thonglaga pijanaba haiduna yen ama leiba laklammi adubu sanahan yen leiba thora ibadu mangai makutadi selupa ma phauba yawba natte mahaksu yamna lairaba misak amani adubu marup ani adugi mangde ijat tabadi yadabanina mahakna chak haplage chakro haina hekta haijilibani masidai sanahal adu karamna tawsigi haina wakhan khanduna lakpada laikai adudagi magi marup amaga thengnarami maduda mahakna magi marup aduda tapna hairai itaw nate itaw karaja chalubano itaw aise mamang laikai da thabak ama chalubani ado nandi karaida chake haiduna thoraklibano itaw kari haigadabano khangdre tawrise aigi marup ani khak thangnaba khundagi ngasi ase aikhoida lahui aduda aina kuina su unadabaga makhoi anido chak chakrase haina khamduna thamli adubu aidi khutta sen amata su leite yendi pizagi haina haidoklure aduna ai matau kamdauna yelase leisige haina khalamlibani adoidaw aingonda yen ama leiba konagadaba sembuda yauri selase paisilo aduga nangi achimbaduda sizinazero aduga hayeng itana leirakanda hepiro yam nungare daw nangna selase pibiduna aige wabase kohale phare daw adudi ai khura Pukchao hoye chatlaga yen ado amukta laurukhige itaw nangna khura Pukchao hoidagi ye leiruni hairibadubu madugi ahalado kadardi onthokna thikhrabanida hoi daw mina sadumanadi hainayi adubu karidi upai le aikhoi sadadi yenyun masu pakna leibasu natedo makhoiguma ina khunba miyoi kharatana loijabagi wani aduna moidegi laudrabadi karaidegi lauruni hoini adusu chumi adoi daw nangne horen kharadi chaksiluko natrabadi nangsu Pukchao haiba kadar mapi adugi langda thukrabadi awaba tajaniko asumna waring hek sanaramlaga sanahalsu Pukchao gi yumda laklammi mafam adu yoraga sanahanna hairai khura Pukchao khura Pukchao kanano aini indon sanahalni haima sanahal nate nangbu kari lege haibano indol aise indol hogi yen mayam amalori basidagi ama khaktang leijagi haina lakpani adugi oireko nate nangbu ye leini haribasibu nogi yumda kana lahogine natraga nangina chanupi ama khak yaujabido chakaugi haribro nate da indon aiga thani yamna luna tinarakpa marup ani khak lahoba aduda aina makhoi ani dubu chakchara matang chaminase haiduna khamlaga thamlammi aduna yena sima thonglaga pijakhige tawbani
Hoi hoi, pizakho. Ado, ye leibagi wado, nangi khurada hairo. Aine, nangi khurado kauthokpirake. Hoi don. Sanahal, kari haibano ne? Nangbu kari daure haibano? Khura, aise khuradagi yen amakhakta ejagi hadun lakpani. Oh, adudi lao. Ye mayam sing asidagi amakhak hekta khalaro lao. Khura, dudu. Masigi angang bise. Asiyo niya pukragi. Ado khura maman asidi kaya laubi hogodoribano. Hera, kaya bupiru ni haigi. Yare, pukro chalo. Yembi duki sumaman ama adum laijaramni. Nangin naming ase, aigi khata de hek isindu na thamlagi. Aduga, maman mathumadudi kona panarasi. Khura, ay sen puraga lakjariye. Aduna yelasi maman ase. Hawjik aduma pithok charamlagi. Ibungo sanahal nang nasu hene khangni baduni. Aidi thabaki minido. Aduna yumda ngaihak laiba sangman nate. Aduna yengoi hawjiksu ay thabak ama chatlunaba tawramlibani. Aduna nangi yenbi adugi maman ado phaminaduna panabagi matam ado ngasidi leitre. Aduna nangi yenbi maman ado kona ngangnarasiko. Asi haramlaga Pukchao adu thunamak chakre. Sanahalsu Pukchao matau aduda amuk makhata na haigadabadu talla male. Yel aduba puduna adumang lakli. Asomdana Pukchao adu lairaba ahal anigi mayum aduda amuk lakli. Mafam adu yaurabada Pukchao na miyoiba na tabada tahaydaba michay wangangaktani. Mahak na nganglibase. Aduga amu makhata na hayrai. Tada, hawjiti nanawda wara puklawba thambiganuko. Tada hoina sen ado pibasu ngamnaroidabanina. Aini pujarakliba angangsing asina tada hogi yumase sido hanjarage. Ibungo, aikhoiba nungsibiduna madutadi tawbinuba. Aikhoisu ibungo selado piba ngamnabadi honajabani. Adubu upay ama laimandraduna tawbani. Aduga yum kay sidokani haibadumadi haibiganuko. Tada, miyoiba yuminungsi kaya ama yengduna aina noyni haiba khudingmak thajari. Adu madu pumnamak ado namthangakta oiduna leirami. Kanadese, iteima hogi phiron potjai mayamase amukta hundokpirucho. Ai yumase loinamak thugai haladabani. Ibungo, nate madu matadi tawbiganu. As, iteima noyni matamase sum manghalaga leiri. Hai, nokedawrige. Ahalani sigi potjaido hondok yadre. Aduna yumado aduma thugairo. Mogi potjaidusu hondo yadrabanina aduma mangzakrasani. Hai, noi kari yengmino chalo yumase haujimak thugaiba hawro. Nakana maromdana sanahal adu mana purakpa yen adubu thonglaga magi marup ani aduga hauna chaminarami. Aduga haujiti magi marup ani adusu mayumda amuk hankre. Numit khara haukre. Nongmasu sanahal adu Pukchao hoida yengi paisadu piba laklammi. Mahakna lakpadu ubada Pukchao na hayrai. Ibungo sanahal, kari leiragene nangbo. Khura, aise khuradagi laukiba yendugi paisado pithokcharage haina lakjaribani. Adugi oire. Adugibu kona pirasu yabadubo. Yen macha makhakibu karigi aduk taharibano. Adunane paisado kona mag pirooko. Aise thabak ama chatkadabani. Aduna nangi yengi paisado panaduna leibaga ngamlaroi. Chalo. Kona ne panarasi seldo. Ase haduna handakso sanahanbu themduna thadoraklammi. Mataw asumna Pukchao na kona panasi haina hanjin haiduna yengi maman adu sungpipihandana thamlammi. Mahana tawribase kadar kanbagi hauna sani marai chakri tawduna sen henna lawgadabagi tawribani. Mataw asumna chahi ama makhairom haukre. Nongmadi sanahan na Pukchao da yamna kanna haijabadagi yel adugi maman adu pathoknarasi haina hainarami. Matam asida Pukchao na magi khatada iriba sanahan ge ming adu yenglaga yamna kupthana sen adu paraga asumna hairai. Ibungo sanahal nangise punna lupa lising aniga changwa tare ni he. Kaino haisibu khura. Khuragido pabada soibu oinida. Aidi khuradagi sumnatangi yenbi macha ama khaktani laukiba. Aduna khurana soibadagi aigi ming aduda migi leibesen adusu yauna pasiluba uirini. Yaragadi amuktang munna paduna yengbiyo.
Hoine hoine, ai khangini ibungo. Aine pariba hisab ase karisu soideni. Nana laukriba ase yenbi amakhaktani haiba aisu khangi. Aduna yenbi adugi maman adubuni aina haribase. Ha, kainune khura. Adudi yenbi amagi mamanbu aduk yamna tangnabrane. Ibungo, ai wa haigise. Nangna wakhan tadaba khara leire. Nangna aingondagi ye laukhibase ngasiga tharaga chahi ama makhairom pharabani. Aduna hairiba sangla matam asida nangna laukhiba yen ado aigi nakta leiramlabadi marum kayama koklagani. Aduga marum sing adusu macha kayama olani. Aduna hairiba marum amadi macha mayam adugisu punna hisab ado paragani. Aini lopale sing aniga changwa tari hairibase. Khura, adubu haunaba thabaklani. Mi khudimak adumna tawnadeda khura. Aduga aidi ye leba numit aduda khuragi sel ado pigedi haijaina. Aduga khuranadi thabak chili haina kona panarase haina thadorakhiba natro. Masitasu nattana aine kayarak hanna yengi sel ado piba laki. Aduga khuranadi amata lahu haiba yakhidaba natrane khura. Aduga hojiktada yengi marungi maman ye machagi maman kaina tawraklibasibu karigino. Hai, aine sel ado lahogera lahoroira. Hojikti chahi ama makai surabanina aine hariba sel ado pidaba sunga yaroi. Karigumba nangna piyu haiba yadrabadi ai sana konungna kaduna iningthoda wakakadoribani khangu. Oh, phare phare khura. Aikhoini wafam ase iningthoda wayel halase. Aduga kanana chumbagi haibado yenglase. Ahal adu oiraga kadar adu kanba. Khadrak madrak tawduna mingondagi se launaba hotnaribadubu ikaidrone khura. Hai, nathibong yen ado hauna chakhraga migi sen pigedi haidraga adumaina haizabaga sari. Phai phai, ngaihakta ngari nang khangadaba. Sana konungde yaukhisano. He he, mi ushitabaga sariye. Asuna mariyen aduna lakpana haujiti konungde yauri. Aduga iningthogi mamangda pukchawna asumna hairami. Khurumjari iningthaw, yengbiyu. Sanahal hariba mangna lepliba nupasina aingondagi yen laibikri. Aduga chahi ama makhaigi matungda selase piba laklibani iningthaw. Aduga aigi yenbi adugi maman adusu chap chan pibiyu haiba yadri. Masibu iningthawna amukta wayenbiyu. Ibungo, adudi nangsu phattidana. Migi yen ado chathoklu sen pibam thoktabrani hei. Iningthaw, nanai wafam amatang haijagi. Aine khura sidagi laukhiba yen ado supnatangi yenbi amakhaktani. Aduga yenbi adugi maman asina lupa 2,000 changwa tare haini hairi. Yenbi ado achoba yensu nate. Apikpa mayamna unariba yen aduga chap mane. Aduga asuk yama sel asibu yenbi amagi maman ni haribasibu chumgadoribra. Tada, nupa macha sina haribasibu chumlabra. Yenbi amagi mamanbu asuk yamna tangliba karigino. Iningthaw, mahakna yenbi ado aingondagi laukribase chahi ama makhairom phari. Aduna asuk yamna kuiraba matam asida yenbi ado aigi nakta leijaramlabadi marum kayama koklagani. Aduga marum sing adusu macha kayama olani. Aduna hairi marum amadi macha sing adugi maman punna pathoklagani aina haijaribase. Ningthaw wakhal ngaihang munna khali aduga tamna mu hairei. Hoi hoi, chumine nangna haribado. Aduna ibungo, nangna ahal asigi sen ado mana piyu hariba maman ado chap chana pifam thoine. Ningthawgi wadu tabada sanahan mathoi yamna nungaijaramde. Ningthawna lana bicha tawre khalubada mahak wakhan yamna wajarami. Adubu ningthaw aduna makhatana muksu hairei. Ado iyamba, nangi sel ado pihandringaida ai iyambada kariguma thabak amatangdi tawhanjagiko. Asi haiduna magi manai kharada phaumaru kharap puthoraknaba khanghalami. Aduga phaumaru sing adubo maida ngokthokduna kabok pohalami. Hariba kabok sing adu ningthaw aduna pukchawda piduna hairei. Se, iyamba, masi kabok sing ase lawphamda hunduna phau oina mukta hawanbirako. Iningthaw, kabok oina poklaba phau sing asibu
Matau kamdꯧna thabada yagadoribano. Yaroide iningthau. Kariguma tharabasu phau oina haurakpadi ngamloida. Karigi yaroidoribano. Nupa macha asin chathokhraba yenbi adunadi marum kokpa yaraga macha onba yaraga pokthoklaba kabok asinadi karigi phau oina haurapa ngamloidoribano. Ningthaugi marok leba wafam aduda handakti Pukchao adu maithire ikai nungsi yanana tuminna leptuna leikhre. Sana haldi ningthau adugi losing laina tauba bichar aduda pungpen hek penkhre. Masidagi ningthauna Pukchao onsenduna matungdadi adugumba atopa miyoidagi khadak tawduna sen lawdana bahainasu akanba wahai kaya ma hairami. Aduga sanahani yenbi adugi maman adubusu koknagadabani haina sen amata pihandana kohankhirami. Thokriba thawdok adudagi Pukchao leibak miyam mamangda yamna ikaiba nanglami aduna mahak asiguma khadak madrakki thabak asi amuk hana tawaroi haina lepkhirami. Matau asumna kadar kanba khadak mapi Pukchao adu haujikti wakhan taraktuna niyom chumna thabak tawrakhi. Aduga mahak pusu leibak miyam aduna haujikti nungsina amadi luna launarakhi. Matau asumna Pukchao adu hanagum arikba kadar kanba matau adu thadoklaga pukchen chawba thaujan haiba miyoi ama oina oikhirami.